Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларын ұстасын. Фейсбукте алаяқтар қазақстандықтарға тегін велосипед ұсынып жатыр. Фейсбукте 900 бренд тегін велосипед таратылатыны туралы ақпарат жарияланды. Олар сызылып қалған жерлері болғандықтан сатылмай қалған, сондықтан тегін берілмек. Stop Fake КЗ факт-чекинг сайты мұндай хабарландыруларды өтірік екенін түсіндірді. Бізді бақылауды жалғастырыңыз. Арнамызға жазылып, бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз.